El caracol con su casa se la quita, se la pone, camina un poquitito y desparrao. Yo tengo una... Que ahora vivo en mi casa de París. Y ahora tengo un ratón. La infeliz. Y ahora tengo un perro. Palo, le dijo a su amigo el palo de cedro. Amigo palo de cedro, ¿podrías pegarle al perro que no quiere comer? ¿Que no quiere? ¿Ya llegaste ahí ya? Espérate, palo. Nada por aquí. Y él por las noches soñaba que ella, su adorada princesa, ella le estaba esperando. A un pedazo de mago buenorro, guapo, lindo, bonito. Una historia tan sencilla, tan hermosa y tan alegre como una. Te desenreda el pelo con peines de marfil. Y aunque les dé tirones, no llora y dice: ¡Ay, mami! ¡Ay, mami! ¡Que eso me duele mucho! Y cuando las estrellas... Yo no soy vos.